Ya enti orang baka ni orang tau ngin nan tu ke baka ni orang tau ngintu gawai sanda hari ke sama ada ari mimpi tauka ari kenyap baka ni. Keni ka? Kan kitai selalu ninga aku selalu ninga gawai sanda hari deke gawai sanda hari tu reti gawai ti besai. Baka ni utai nya tau didintu ulih Ni dintu. keto ati dek bisi mimpi. Au. Aa dek nadai diberi ubat. Au. Aa nyadi mimpi dek atau dek mimpi mangai tuchong bukit. Au. Atau dek ka mangai labuh ka mangai labuh enda entu retai. Okey. Nya dek tau sanu hari ngambi iya ulih ulih niki ke atas. Atas kin. Oh. Dek dek mangai Dek tau gawai sana hari. Dek dek mimpi meda ai pangau. Dek tau gawai sana. Sana hari tu. Kira ya nombor satu dulu. Oh nya dulu. Ha. Oh ne. Udah nya tadi udah kitai gau berarap mantau perma tanyuk dia. Ha. Udah nya baru sana hari dulu tanyuk babi. Ha. Udah nya sana hari baru tiga kali ya tiga ripih dalam perajal. Kempat enda timang nya. Iya kempat nya baru Ah, nimang. nya iya iya cukup cukup. Mansau mamai nya. Au. Nimang. Okey. Okey. Terima tuah meh kita Iban ga minta jalai kaya sigi tuah. Oh. Oh, reti iya tadi. Bekaul ari mimpi magang. Au mimpi. Anang agi enti bisi mimpi Ah, orang ti pagau. di narai mimpi narai mimpi dek tau gawai. Baka ne minta utai ba Sida utai nya deh wabi ke bediri baru diatu sap penguang. Anih sekali deh sekali mesepit enda bulih badu deh ke nya ga reti nya kitai enggai enda begawai gawai tuah minta jalai kaya. Ti deh chukup gawai tuah dua kali tiga kali enda nemu enda senang pengidup deh. Nya nya reti iya ukai mimpi pe dek entepe kusil kusil dek bulih utai. Nya dek gawai tuah. Gawai tuah tu tadi nibuh nibuh bepanu mimpi. Nibuh mimpi ulih gawai tuah baka Ulih. baka aku chunto aku deh nyadi aku tu tadi ka gawai tuah ulih ka ki? Ulih. Laban nya ti minta jalai pengaya ba Petara. Ah okey. Ti gawai tuah kumbai ra agi bumai suba tuah batu. Ah okey. Diatu laban kitai nyu nadai bumai. Au. Nya nguna batu laban di mutek sawit. Au. Ti nganti duku ba batu. Au. Meti deh gawai tuah. Dua taun tiga pama nibuh mangai iya tiga taun engku tiga engku lalu ti meh. Nya pun tu terangkat ba umai besai-besai ngurang sampai 80 guning. Enggau bini aku iya ga agi semayang bai aku baru semayang enggai laban orang nya bedau jipun masuk semayang. Au agi suba. Au nadai dulu ari sida. Udah nya aku nyumbal kayu dia aku mesti suba mal ke Sungai Muak pukul lima pagi. Mayang mah demal kayu nya aku badu. Enti ti enggai badu semayang tua sarak. Engku seput nadai mayuh. Aku enti ukai aku tu udah tetak suba. Tu ja kati pah dikena kayu suba ne ke. Au. Ha nya aku nyenggai. Udah nya aku lalu gawai tuah. Udah aku gawai tuah aku bulih 60 guning. Oh padi. Padi. Maya kala bulih umai besai besai aku deh. Udah nya taun kitai nya taun kitai nyu bulih. Rumah kami panjai 60 anak aku dulu nyadi rutul. Hmm okey. Ya aku lalu bisi burung. Burung. Sawa tama lubang. Nadai ulih pantap tidak mayuh duruk kami. Besai sawa. Ba dini sawa tama lubang ke ba umai. Besai tung giah nabau ba umai. Mesai tung giah sekali. Au. Ya, Beruntam ya tama kin. Ti suba amai. Ko kami serumah. Au. Punggul orang nya ila nadai idup pintu bilik. Burung tama lubang. Ko orang anu dek. Intu aku. Udah nya taun nya aku ka bulih seratus guning. Anak aku alu nyadi rutul. Alu sampai di Sarawak ku nikih nikih nikih. Amai ne nya ingam nya ingam kena intu na ke. Au nyadi kitai minta jalai kaya tu kai ari mimpi aja di sigi iya tusun gawai. Semayang ba ku enda nemu laban tulung ku Tuhan nya belama nadai jalai bukai. Nyadi deh. Adat dunya nya medi kumbai ra gawai tuah. Kelingkang tuah. Oh gawai tuah tu semua ulih. Ulih mega. Bereti gawai tuah enggau sandau hari tu ni besai agi kai? Besai meh gawai tuah. Oh besai agi gawai tuah tu. Au. Tang mayuh agi belanja iya. Tang sandau hari tu sama babi mega. Nyadi utai dirup nya neka deh. Syukur tuah enggau babi enda tau nadai. Ti ti gawai tuah mesti babi. Pung ka ngintu nyila kai. Ila ngangau ke dek. Nya kita dah suah ti ba orang kena pandai nadai guna deh. Engku tanya magang dek Mary tu udah pigai tu. Landik tama rumah intu aku tengiling tama rumah intu aku kura tama rumah labi tama rumah. Bedau kala salah. Mujur magang lah kai. Ha. Eh tengiling nya. Ti salah. Enggai orang amai dia kai. Amai. Amat tau tanya dia magang diri amat pandai ake pandai. Aku Utai cukup pelajar na ke. Sayau kita nemu surat. Ti beraja burung nya aja enti bisi tuak. Ti baka aku lebuh ke mayuh tuak nibuh meli kita tuak. Bisi meh ke dibuai tuak sebutul. Nya kitai udah kitai muai. Nya enti nunda ke iya piring seperungu kena kitai beraja burung. Piring lapan. Piring lapan hmm. seperungu. Ah baik nak ke. Hmm. Ah udah kitai miring baru kitai start nulih tu tu. Engku bup nya bup. Okey, ni rau. Aku ngena ukai burung umai aja. Ah. Burung rumah aku beraja laba apai ku tuai rumah. Oh. Dek anak-anak beraja burung rumah anak ku. Laban enti rumah ka dia suba rumah kayu ding Au. ai tumbuh pindah baru dua taun ke nindi dia angkat nyu parai beturup buntut ka dia muai kai nya main berumah. Tama utai Dia tu aning agi rumah batu. Nya tau iya ke kelang ke mei kai. Ba pujut tiga tau. Tau iya. Bisi.